Hnub no wb kuv yog Xwb Kab, kuv tuaj txog no yim yaj ntsuab, hnub no yog xiab 10, hnub yog xiab 9. Tus nyuam mais no, nej yim Hmoob zaj tus nyuam mais no tau mus noj tshuaj tuag lawm. Hnub no wb tus muam nyab Xwb Dab tuaj, wb tuaj ntuas rau nej yim yaj ntsuab rau tus nyuam mais no. Zaum no tshooj hnub no mus mas tus nyuam mais no nws tau noj tshuaj tuag lawm, nws yuav mus rau hnub poob mus rau hli kawg, nws yuav mus tsis rov qab los lawm. Yog tias thaum twg ho yog tias dej dub ntis nti tag, zeb tawm paj txuas txwv txwv koj mam los tau, yog dej dub tsis ntis nti tag, zeb tsis tawm paj txuas txwv txwv koj mus ib txhib ib txhis, koj mus rau hnub poob mus rau hli kawg, koj yuav tsis rov qab los lawm na. Yaj ntsuab no hnub no tsis muaj cov uas noj tshuaj tuag, dej caj dab tuag, ua phem no lawm na, hnub no muaj qhov zoo mus xwb na, koj tsuas yog koj tib tug xwb na. Tus me nyuam nram koj tag os. Ua no, no yog noj tshuaj tuag no mas kuv nug tuaj no kuv yog muam nyaj no mas kuv has no, has rau kwv tij phooj ywg, hnub no yog ces nyuam mais tuag, noj tshuaj tuag, nws puag nws tej tus moog, nws rov qab lug tau dlej nws nce toj no, thab dlej moog ho dlej nce tau thab dlej moog pom yus, no peb tsis yuav nyias ua kuv tij es, koj txhob no nyias tuaj tus nyias tus nyias moog xwb no lawm. Ob tug qhov ncauj kub nkaus los los thiab. Tsis los kaum hnub nws yuav tsum mus xwb lawm, tsis txhob los rau yim yaj ntsuab lawm. Hnub no peb, wb noj tus mais no yuav tsum mus rau hnub poob mus li kawg. Nws mus nws yuav tsis rov qab los lawm, nej yim yaj ntsuab txhob hnub no mus nej tsis muaj cov uas noj tshuaj tuag dej caj dab tuag lawm.